Luk 20. Peidek duwen manaman en Sises. Rahn ehu, nindoken Sises eh ketin wiewia sapwellime padahk ong aramas akan nan tehnpas sarawio, oh ketin kapakapahrengki rongamwahu, samworo lapalap oh sounkawehwehn kosonnedo kei iangahki kaun en mehn Suhs kei ahpw pwarodo oh patohwanohng, Komw mahsanihong kiht mahs, ia pwungen omwi ketin wiewia soahng pwukat? Ihs me ketikihong komwi manaman en wia mepwukat? Sises ketin sapeng irail, mahsanih, I men kalelapak rehmwail mahs mehkot. Kumwail sapeng ie mahs. Ia duwen en Sohn Sounpepdais eh manaman en pepdais? E tepisang Koht de aramas? Irail ahpw tapiada mengimeng loalki, Ma kitail pahn nda, E tepisang Koht, e pahn mahsanihong kitail, A dahme kumwail sohte pwosonki Sohn? A ma kitail pahn nda, E tepisang aramas, pokon wet pahn kasuk kitail, pwe irail kin wiahki Sohn soukohp men. Irail eri sapeng Sises patohwan, Se sohte patohwan wasa e tepisang ie. Sises eri mahsanihong irail, Eri, I sohte pahn ndaiong kumwail ni manaman en ihs me I wiewiahki mepwukat. Karasaras en soumwet kei nan mwetin wain. Sises eri mahsanihong pokono karasaras pwoatet, Ohl emen koadoahkihada mwetin wain ehu, e ahpw kihong soumwet kei re en kohwahkihong. E ahpw seiloakla sang ni imwe, mihmihki liki ansou reirei. Ni eh lel ansoun dolong wahn mwetin waino, e ahpw kadaralahng soumwet ko eh ladu men pwe en ale rehrail pweise sang ni eh mwahto. Soumwet ko uhdahte wokiseli laduo oh kapwurehla kahiop. E pil pwurehng kadarala emen eh ladu ko. A soumwet ko pil pwurehng kemeseli, re ahpw kasarawehdi oh pil kapwurehla kahiop. Ohlo pil song kadarala kesilimen en eh ladu. Soumwet ko pil kemehte oh keseieisang nan mwetin waino. Eri, ohl me ahneki mwahto ahpw mengimeng loalki, Dahme I pahn wia? I pahn kadarala nei pwutak kompoake, re uhdahn pahn wauneki. A ni soumwet ko ar kilangada pwutako, re ahpw ndapene nanpwungarail, Ih nein ohlo pwutako met, kitail kemehla, pwe kitail en uhd ahnekihla mwetin wain et. Irail eri sikenieisang nan mwahto oh kemehla. Sises ahpw ketin keinemwe, Eri, dahme mwohnsapw en mwetin waino pahn wiahiong soumwet ko? E pahn pein piserla pwe en kemehla soumwet pwuko, oh ketikihong ekei soumwet mwetin waino. Ni aramas ako ar rong mepwukat, re ahpw nda, Met sohte kak wiawi. Sises ahpw ketin mahmahsanih irail oh mahsanih, A ia wehwehn mahsen en Pwuhk Sarawi wet? Takai me sounkou ihmw ko kesepwukelahr pwehki eh soh katepe, uhd wialahr takaien pwukakeimw? Eri, mehmen me pahn pwupwudiong pohn takaio pahn ohla. A mehmen me takaio pahn pwupwudiong powe, e pahn kamwutepene. Peidek duwen ketikihda taksis. Sounkawehwehn kosonnedo ko oh samworo lapalap ako ahpw song en salihedi Sises wasao, pwehki re ese me e ketin karasaraskin irail ahpw re masak aramas ako. Iei me re mwasmwasankihte ansou mwahu. Irail eri kadaralahng Sises lipahrok kei ni mwomwen aramas mwahu, pwe re en lidipiedi ni eh mahsen kan oh pangalahng pahn manaman en kepina. Irail pwukat eri kalelapak rehn Sises, patohwan, Maing Sounpadahk, se patohwan ese me omwi mahsen kan oh padahk kan me inenen pwung, pwe komw sohte kin kupwurohki mwomwen aramas, pwe kupwuren Koht-ohte ong aramas me komw kin ketin kupwurohki kawehwehda. Eri, Ia duwen kupwuromwien ong irair en taxes? Me pwungiong atail kosonnedo de soh, atail kin kihda taxes ong Sisar? Sises mwahngih ar pwuding, e ahpw mahsanihong irail, Kumwail kasalehiong ie mahs ehu mwohni silperen. Sansalen ihs oh mwaren ihs me ntinting powe? Are sapeng patohwan, Sisar. Sises eri mahsanihong irail, Eri, kumwail kihong Sisar dahme en Sisar, a ong Koht dahme sapwellimen Koht. Eri, irail sohte kak kasapwunge ni mehkot mwohn pokono. Re ahpw nennenlahte oh medemedewe sapwellime pasapeng kapwuriamwei wet. Peidek duwen mourda sang mehla. Sadusi kei ahpw pwarodo rehn Sises. Irail pwukat iei soangen aramas ko me kin nda me dene me melahr akan sohte pahn mourda sang mehla. Irail eri idek rehn Sises patohwan, Maing Sounpadahk, Moses koasoanehdiong kiht kosonned wet: Ma ohl emen mehsang eh pwoud sohte neira seri, eri, rien ohlo me pahn pwoudkihda liohdio pwe ira en kapwaiong rie me melahro nah seri. Eri, pwihn pirien ehu mie, ohl isimen. Me laud rehrailo pwoudkihda lih emen, ahpw mehsang sohte wiahda seri. Me keriemeno ahpw pwoudkihda liohdio. Me kesilimeno pil wiahda duwehte. Eri, iduwen irail me isimeno koaros, re mehsang ar pwoudo, sohte neirail seri. Ni imwila liho pil mehla. Eri, ni rahn me me melahr kan pahn mourda, ihs me pahn en liho eh pwoud, pwe irail me isimeno koaros pwoudkihda? Sises ketin sapeng mahsanih, Ohl oh lih akan en sampah wet kin pwopwoud. A ohl oh lih akan me warohng mourda sang mehla, oh mourki mouren mwehi me pahn kohdo, re sohte kin pwopwoud. Pwe re duwelahr tohnleng kan, oh re solahr kak mehla. Irail me sapwellimen Koht pwehki ar mourdahsangehr mehla. Moses pil kadehdehier ni mehlel duwen me melahr akan ar pahn mourda. Pwe ni koasoiepen kisin tuhke tekatek me umpwumpwulo, Moses kahdaneki Kauno, Koht en Eipraam, Koht en Aisek, Koht en Seikop. Met wehwehki duwen eh wia Koht en me momour kan, a kaidehk Koht en me melahr akan, pwe aramas koaros kin momouriong ih. Ekei sounkawehwehn kosonnedo ko ahpw patohwanohng Sises, Maing Sounpadahk, me pwung omwi mahsenen. Irail eri sohla men idek rehn Sises mehkot. Peidek duwen Mesaia. Sises ketin mahsanihong irail, Ia duwen amwail kak nda me Mesaia sapwellimen Depit? Pwe pein Depit mahsanih nan pwuken Melkahka kan, Kauno ketin mahsanihong ei Kaun, Komw ketidiong ni palimauni, I lao wiahkihda omwi imwintihti kan utupen aluweluwemwi kan. Eri, ma Depit wiahki eh Kaun, a ia duwen Mesaia eh kak nein Depit? Sises ketin kalikehdi tohnpadahk ko sang sounkawehwehn kosonnedo ko. Ni aramas koaros ar rongorong, Sises ahpw mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko, Kumwail kalekei kumwail sang sounkawehwehn kosonnedo kan me kin mwahuki mih nan likou reirei ahpw moamoahlseli mwohn aramas akan, oh kin men aramas akan en rahnmwahwih ihr nan pokon akan, me kin pilada deurail lempahn tamw nan sinakoke kan oh kin mwahuki moangehda tehpel kan ni kamadipw kan, me kin adihasang liohdi kan ar mehkoaros, ahpw kin lihliasoaski wia kapakap reirei. Arail kadeik uhdahn pahn laud mehlel.